Elementos de la Policía Michoacán y la Guardia Nacional y Protección Civil se movilizaron debido a la detección de un artefacto que se pensó era explosivo. Este llegó a las oficinas de Correos de México procedente de Taiwán, pero resultó ser una falsa alarma. De acuerdo con datos obtenidos por este medio, trabajadores de la oficina de Correos alertó a la policía que sobre la calle Jalisco, en la colonia Ramón Farías, había un paquete que almacenaba y expulsaba humo blanco. Al parecer podría explotar, señalaron. Sin embargo, al sitio llegaron elementos policíacos y de la Guardia Nacional, quienes constataron que se trataba de unas baterías que habían hecho una reacción química. Informó para Red 113 Javier Magaña.